Ko hoku hingoa ko Paul Sinaua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fiefia ke fakahoko ʻetau polokalama ʻi he efiafi ni. ʻA e polokalama ko ia ʻo e Haʻu ʻo Muimui ʻIate Au. ʻOku ou kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au ha kiʻi meʻa siʻi pē naʻe fai ki ai ha vakai ʻi he uike ni ʻo felāveʻi pea mo e laukonga ko ia ʻo e uike ni, ʻa ia ʻoku ʻi he Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe 51 ki he vahe hono 57. Pea heʻikai ke tau lave kitautolu ia ʻo fekauʻaki pea mo e vahe kātoa ko eni, 51 ki he 57. Ko e meʻa te tau talanoa tautolu ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻe meimei te tau nofo tautolu ʻi he vahe 51 mo e vahe 52 ʻo fakatatau ki he meʻa ko ia ʻoku hā atu ʻi hoʻo tohi lēsoni, ʻi hoʻo ako ko ia ʻi he uike ni. Pea kimuʻa ke tau lave ko ia ki he ngaahi vahe ʻoku fakataumuʻa ki ai ʻa e laukonga ʻo e uike ni, ʻoku ou tui heʻikai ke kovi ke u hanga ʻo toʻotoʻo meʻa lalahi atu pe ʻoatu pē ha fakamāʻopoʻopo ʻo fekauʻaki mo e ngaahi vahe takitaha. Heʻikai te u lave ki he vahe 51 mo e vahe 52, ko e vahe ko ē te tau talanoa ki ai ʻa e lēsoni ʻaho ni. Ka te u kamata mei he vahe 53. Ko e vahe 53 ia ko ha fakahā naʻe fai kia Siosefa Sāmita ʻo fekauʻaki mo e tangata naʻe ui ko Sidney Gilbert e hingoa e tama. Ke hoko ia, ke ui ia ʻo hoko ko e bishop agent, pe ko ha taha ke ne fakafofongaʻi ʻa e pīsope. Mahalo ko e foʻi lea totonu ia. Ko ha tama ʻoku lava ke ngāue ʻi he malumalu ʻo e pīsope. Ko e vahe 53 ia. Ko e vahe 54 leva ia, ko e taimi ia ko ē naʻe haʻu ai ko ē ʻa e kiʻi kāingalotu pea mei Colesville, New York. Nau haʻu ai ko ē ki Ohio. Pea lolotonga ko ē ʻenau ʻi Ohio, naʻa nau nofo foki he faama ʻa e siana ko Leman Copley hono hingoa. ʻA ia ko e faama ko eni pē naʻe ʻeka ʻi he 759. Pea hanga leva he siana ko eni ʻo tuli nautolu ia mei he faama. Pea fekauʻi leva ʻe he ʻEiki ʻi he vahe 54 ke nau ʻalu mei Ohio ki Missouri. Ko e vahe 54 ia. Ko e vahe 55 ia, ko e fakahā ia fekauʻaki mo e tangata ko W. W. Phelps, ʻa e hingoa e tama ko eni. Ko e tama eni ia, ko e tama naʻe ʻētita he nusipepa, poto he paaki ko ia ʻū tohi. Toe lava e tama ko eni ʻo punake. Ko e vahe ia ko eni ko hono uiuiʻi ia ʻa e tama ko eni ki he ngāue ko ia ʻa e ʻOtua. Ko e vahe 56 leva ia, ʻoku fakamatala ia ki he uiuiʻi e tama ko Ezra Thayer hingoa e tama. Naʻe uiuiʻi ki ha ngāue, pea toe hanga he ʻEiki ia ʻo toe toʻo ʻa e uiuiʻi ia ko ia pea meiate ia. Pea makatuʻunga ai e toe hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo toe ʻunuakiʻi holo ʻa e kakai naʻe fiemaʻu ko ē ke nau fai e ngāue fakafaifekau ko eni, koeʻuhi ko e ʻikai ke loto e tama ko eni ke ʻalu. Pea ko e vahe 57 leva ia, ko e fuofua vahe ia ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava naʻe maʻu ʻi he vahefonua ko ia ʻo Missouri. Ko ʻeku toʻo meʻa lalahi ia fekauʻaki mo e vahe 53 ki he vahe 57. Ko e meʻa leva te u hoko atu ko ē ki ai ʻi he taimi ni, te u talanoa leva au ki he vahe 51 pea mo e 52. ʻA ia ko e vahe ia ʻoku tau talanoa ki ai ʻi he ʻaho ni. Ka kimuʻa ke u ʻoatu ʻe au ia ʻa e puipuituʻa fakahisitōlia, pe ko e historical context ko ia ʻo e ongo vahe ʻe ua ko eni, ʻoku ou loto ke tau hanga ʻo lau ʻa e talateu ko ia ʻoku ʻomai ʻi he tohi lēsoni ko ia ʻa e lautohi faka-Sāpate ke tau ako mei ai. ʻA ia ko e tefito pe ko e taumuʻa ʻo e fetalanoaʻaki ʻi he uike ni, ʻoku fakavaʻe ia ʻi he fakakaukau ko eni, pehē ai: Ke ke moʻui mateaki, angatonu, mo anga fakapotopoto. Ko e taumuʻa ʻoku ʻomai ko e fakalūkufua, fakaʻaoniu ki he laukonga e uike ni. Talanoa eni ki he kakai ko ia ʻi he taʻu 1830, 31, ʻa ia ʻi Ketilani, ʻOhaiō. Ka naʻe ʻikai ke fakangatangata ʻa e foʻi fakahino mo e taumuʻa ngāue ko eni ki he niʻihi pē ko ia. Naʻe ʻuhinga ia kia kinautolu, pea aʻu mai kia koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Ke ta moʻui mate, pea ta angatonu, pea ta anga fakapotopoto ʻi ha meʻa ʻoku ʻomai kia koe pea mo au, ke ta fakahoko lolotonga ʻeta ʻi he moʻui fakamatelie ko eni. Kapau ko e tamai au pe ko e faʻē, pe ko e kui, ʻui angatonu, fakapotopoto, pea tau mateaki. Kapau ʻoku ʻi ai haku ngaahi fatongia ʻi he siasi, ʻoku ke fakahoko ki ai foʻi meʻa ʻe tolu ko eni. Pea kapau ko ʻeku ngāue paʻanga ke maʻu mei ai ʻa e silini fakaʻaho ko ia ke tauhi ʻaki hoku fāmili, fiemaʻu ke ngāueʻaki e foʻi ʻulungaanga pe tōʻonga ʻe tolu ko eni. ʻI he taimi ko ē ʻoku ou feohi ai mo hoku ngaahi kaungāmeʻa mo e maheni, ʻoku ou fai pē ki ai ʻa e meʻa tatau pē. ʻA ia ko e ʻulungaanga ko eni ʻoku tau talanoa ki ai, ʻoku ʻikai ke fakangatangata pē ia ʻi he meʻa fakatuʻasino. ʻOku kau ai ʻa e meʻa fakaʻatamai. ʻOku kau ai e meʻa fakaeloto. ʻOku kau ai ʻa e meʻa fakapaʻanga. ʻOku kau ai mo e ngaahi meʻa fakalaumālie ko ia ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻi he ʻaho ni. ʻA ia ko e taumuʻa ia ko ē ʻo e lēsoni pe ko e fealeaʻaki ʻoku totonu ke fakahoko ʻi he Sāpate ko eni ka hoko mai. Pea ʻoku pehē leva ʻe he talateu ko ia e lēsoni: Naʻe hoko hono tānaki e kāingalotu mo hono langa e kolo ko Saione, ko ha ngāue fakalaumālie mo fakatuʻasino foki. Pea ngaahi meʻa lahi ke fai ki ai e tokanga ki he kāingalotu ʻi he taʻu 1830. He taimi naʻe ului mai e kāingalotu ko eni kehekehe mei he ngaahi siasi kehekehe ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi, naʻa nau ʻilo ʻi he folofola, ʻi he Fuakava Foʻou. Pea nau toe ʻiloʻi mei he Tohi ʻa Molomona ʻi he ako naʻa tokua ʻa e Saione, ʻa e kolo ko ē ʻe fiemaʻu ia ke langa ʻi māmani. Ko e meʻa naʻa nau hanga ʻiloʻi. ʻIkai ke tala mai ʻe he Fuakava Foʻou ia mo e Tohi ʻa Molomona ʻa e fei